Цӕгат Ирыстоны культурон объектты цалцӕггӕнӕн куыстытӕ сӕ тӕмӕны бацыдысты. Сӕ иу Ӕрыдоны культурӕйы галуан сарӕзтой йӕ 1900 фӕндзӕм азы. Уӕдӕй абонмӕ бындуронӕй цалцӕггонд нӕ уыд. Куыстытӕ ӕххӕст кӕнын райдыдтой программӕ Цӕгат Ирыстоны культурӕйы райрӕзты фӕлгӕты. Арӕзтадӕн рахай кодтой 15 милуан сомӕй фылдӕр. Объекты ӕрвылбон кусы 15 адӕймаджы. Куыстытӕ райдыдтой мӕй размӕ. Едайгӕ ракодтам пурхӕ кӕнунӕй мӕнӕ ами адтӕй фӕрстӕ, адтӕй штукатуркӕ фӕрстӕбӕл, дуӕрттӕ, тогур, хӕдзари сӕр. Ма сӕ ниппурхӕ кодта, нечебал ниууагътан ами, куд иннетӕ уотемӕй. Уой фӕсте ба мӕн рахизтан хӕдзари сӕр кӕнунмӕ. Мӕнӕ ку рамбӕрзӕн, гъеудта косчинӕ медӕгги куститӕ ес Зӕронд ке уой дӕр не ронх кӕнӕн ма нин ӕ бакаст гъӕуама гъӕуайгонд ӕрцӕуа, хӕстӕг уа зӕронд куд адтӕй, уомӕ. Тай ба ӕрсугъдкӕнджинан, естӕмӕ архитектортӕ рани не вардтонцӕ, материал хузӕнӕн равардтонцӕ, ма хеуомӕ гӕсгӕ нинчигӕнгӕ хеуобӕл архайӕн. Гъӕуама фӕззӕги еснӕмӕ фӕндиаг, ма гъӕуама бакӕнӕн, тай бакӕнджинан, фӕззӕги гъӕуама хӕмеуа иуазгутӕ. Кусджыты ныхӕстӕм гӕсгӕ сӕйрагдӕр у, цӕмӕй ӕддаг бакастӕй йӕ рагон хуыз бахъахъхъӕнын. Куыд ма фӕнысан кодтой, афтӕмӕй проектмӕ гӕсгӕ бакусдзысты объекты алфамбылай цъӕх фӕлыстыл. Ӕдӕппӕтӕй объекты фӕзуат у 500 квадратон метры.